Karbi Students and Youth Council Hawarkehat Regional Council atum Chepatir Piponsi Dong Mukak Rasinja Klam Mini Stadium Sports Complex Auditorium along KSYC Ingdeng Krehini Mahangke Thegani Alira Lonpen Katalon Pon Kidamtang Pai Kuni ni Pai Cricket Homani Dong Mukak Rasinja Klam along KSYC Hawarkehat Regional Council atum Ingdeng Krehini KSYC Mahangke Thegani Katalon Pon KSYC Hawarkehat Regional Council mai phulong sodaring leng kachari pon bangso amai long aluhi sarpo manpen lumbajong MAC Johnny Timung Jakas Chairman Khorsing Teron Dhentakhat Longmirjeng College of Principal Bibison Rongpi KSYC TDP amai mai phu Sanjoy Timung atum pendang lok pinangan hampang asong along asongja po la pinangan manping kedobang photum chetong dun Anparda break jam KSYC Area Council along claim bang phu bang philapen Lo Charlie Bomb Risonim Sotum ta chetong dun rinti KSYC Ingdeng Krehini amehangke thegarni lo lasi nilitum to dapen meeting do sitame nona bank nilitum chun pamelo lasi alangli Hawarkehat President Secretary to handame nili churung tum alangli tum ke claim ke dam ke mea joine pini nilitum pinyang dengan non an samjin pen nilitum mai bang pachun long lo lasi nilitum ke bang gelang pini ladak penangan alam nilitum chethan pon efrang kosonsi nilitum kache song pon jima nilitum kacharli anathu mopen nili mai long sitame nili than pon kacharli nathu bang nilitum labang lang ponji athe nilitum 2014 na aningkan nilitum literacy campaign na bang nilitum ingpu pon lo asila support nilitum continue bomsi pinyarnian bang lo lapen pinyarni bang that pen nilitum hala education awareness men non council nilitum EM Richard Tokbi alangli kemang la support nilitum cheng bon bong lo Bangso ketalon pon amai long aluhi sarpo man pen kachitong dun lumbajong MAC Johnny Timung hin pen lam thiki tham pon ahut kaningje pon alam thelaki KSYC asong kapar jap cheng ahut alanglita inuda claim bang phulo apotsi KSYC atum non ason ahok pet radaphan claim dam pipon bom lapen ratcharia long nat abi dundi pulote KSYC hamphang asong aphan chirap chito dun bomji pusi than pon Athelang lita Racharia Songalong, Kachepa Ogdun Popu, Kachepara Penke, KSYC Penche Osi, Racharia Songalong, Kiklem Dunputa, Thanpon. District Madamika District Kilong Cheng in 1917 November 1951. As a whole, so that pen, Apibanke Council Long Law, 1952 to 23 June. As Council Kilong Bang Talon Tame District Kilong Chenga Bang to Talon de Penang, as in 71 years of unseen on pinning and Mangsi, Carbon Thomas Council Long, a CM, Dr. Tulam Nohang, Alangli in Sleep and Pensi, Pini, Carbon Long District Kilong Cheng, only Tatum Talonai, Ultimate Chini, Purkemo Tuni, Pussy, a Sojonesi, Pinning Ranke, the Tang Logic, Chini Logic, Carbon District Kilong Cheng 17. Lapen bangso mai long manping aluhia manpen kachitong dona bang pho tuma hin pen setami hamphang asong atum ki claim ki dampen khai long ria duya hoi kachirai kom dun thip thekji lapen loke charli hin anso se ka paprang dun thekji puthak ardi do jot pen chetham pon bangso phi por phai pho por alom pen lun kanamalin padopon bangso lun kanamalin along karbiang long along nong nam ka chethang klong lun se pila pen lamarjana long ka cheparjana bang pho bang phiatum chetong dun si ning cheparong pon KSYC affiliate mang kening arong set lo jen tom 2010 pen nang claim bom bang na song pen bang bom pinian mang ke nikan 12 years an mang nang choklo sin tum ka do ka KSYC affiliate mang ken tum ning arong set lo Dong Mukak pen Samsung ingti Karbing Long Live